Buenos días, estimados estudiantes. El día de hoy vamos a hacer esta pieza en 3D en el software SolidWorks. Bien, para ello primero vamos a seleccionar nuestro plano, en este caso vista lateral, y vamos a iniciar siempre desde nuestro punto de origen. Vamos siempre iniciando con nuestra primera cota, para el resto después hacerle de forma proporcional. Entonces para ello le iniciamos la primera línea con nuestra primera cuota y luego le hacemos la figura como corresponde de forma proporcional, ¿no? Bien, para ello nosotros vamos a colocar nuestras relaciones de posición y también vamos a poner las cotas para que todo nuestro croquis quede completamente definido. Para ello vamos a decir que esta línea con esta línea, selecciono, control selecciono, sean colineales. Visto verde. Vamos a decir que esta línea con esta línea, las dos mismas líneas, sean iguales. También vamos a decir que esta línea con esta línea también sean iguales. También vamos a poner esta línea con esta línea, selecciono, control selecciono, sean iguales. Bien, a partir de eso vamos a poner las cotas. Pero miren, esta línea con esta línea también vamos a poner igualdad. Bien, vamos a ver que aquí la distancia total es de 96 y esta es de 40. Entonces, cota inteligente, ponemos aquí 96 y esta distancia es de 40. La altura nos dice que es de 20 y el ancho es de 20. ¿Ya? También nos dice que la altura total es de 54 y el ancho es de 60. Y observen como todo nuestro croquis está completamente definido. Aplastamos visto verde y lo que vamos a hacer ahora es darle una instrucción. Vamos a ponerle hacia el otro lado y nos dice que la instrucción total es de 50 milímetros. Damos visto verde, control 7 y vean, si se parece, ¿no? Estamos muy bien. Vamos a poner clic izquierdo, croquis, vamos a hacer un círculo. En este caso nos vamos a guiar con las líneas auxiliares para poder ubicarle de mejor manera. Pero de todas maneras debemos de ponerle las restricciones ya que se mueve, ¿no? Entonces para ello lo que vamos a hacer es seleccionar el punto medio de la línea superior de la arista, control, seleccionamos el centro y vamos a poner la restricción de vertical. Y lo mismo hacemos con la parte horizontal. Seleccionamos el punto medio, control, vamos a poner horizontal, visto verde. Y ahora lo que vamos a hacer es darle la siguiente cota. Nos dice que la cota es de radio 20, que el diámetro serían 40. Visto verde, vamos a darle instrucción. ¿Ya? Ponemos control 7 para verificar de mejor manera y vamos a decir que la altura sea de 30 milímetros. Visto verde. Ahora lo que vamos a hacer es la ranura. Para ello vamos a darle clic aquí, croquis, vamos a utilizar rectángulo de esquina y lo primero que vamos a hacer es centrar. Seleccionamos el punto medio, control, el centro del círculo, en este caso no nos aparece. Vamos a marcar aquí en este caso una línea constructiva. ¿Ya? Ahora sí, nuevamente selecciono control, selecciono, vamos a poner aquí
horizontal. Visto verde. Y lo mismo vamos a hacer con la otra parte. Bueno, ahorita ya se encuentra centrado. Simplemente lo que vamos a hacer en este momento es ponerle las cotas y vamos a poner otras restricciones. Nos dice que tiene un ancho de 16 milímetros. Ponemos la cota ahí, 16 milímetros. Y para que quede completamente definido podemos decir que esta línea con esta línea sean colineales. Selecciono, control, selecciono, colineal. Visto verde y lo mismo hacemos con la otra línea. Ponemos colineal. Visto verde, control 7 y le vamos a dar en este momento una operación de corte. En este caso nos dice que la altura total es de 20 milímetros. Vamos a ponerle entonces aquí, ¿no? Vamos a ponerla hasta la profundidad especificada, 20 milímetros. Enter. Visto verde. ¿Ya? ¿Qué es lo que nos hace falta? Nos hace falta esto. Para ello vamos a poner nosotros aquí, clic izquierdo, croquis. Vamos a seleccionar rectángulo de esquinas. Y vamos a hacer en este momento, selecciono, control, selecciono. Vamos a ponerle la restricción de vertical. También nos dice que la distancia entre esta arista y esta línea va a ser de 5 milímetros. ¿Qué más nos está diciendo? Verán, nos dice que todo el ancho tiene 30 milímetros. Entonces le vamos a poner aquí 30 milímetros. ¿Ya? Y observen, nosotros tenemos que darle este ancho. Como nosotros no sabemos, lo que simplemente es que vamos a hacer es vamos a estirarlo. ¿Ya? Vamos a estirarlo. Para que nos quede definido ese croquis le vamos a poner una medida de 30. No pasa nada si ponen 30, 35. Vamos a poner visto verde, control 7. Y lo que vamos a hacer en este momento es darle la operación de extrusión corte. Con la distancia que nos piden, que es de 28 milímetros. Ponemos entonces 28 milímetros. Vamos a ponerle aquí visto verde. Y observen como ya tenemos nuestro cajón. Bien, ahora lo que vamos a hacer es utilizar un plano en la mitad. Para ello lo que hacemos es seleccionar una cara, seleccionamos la otra cara, se crea un plano en el centro, visto verde, y vamos a darle en este caso simetría. Dice que seleccionemos el plano. Ahora lo que vamos a hacer es seleccionar operaciones para hacer simetría. Vamos a desplegar esto y vamos a utilizar la operación de corte que ya aplicamos acá. Observen cómo se da una previsualización de la nueva operación. Vamos a aplastar aquí visto verde y ya tenemos. Para que quede mejor ocultamos el plano, aplastamos control 7 y nos queda la vista isométrica, tal cual como está en el plano. Eso sería todo. Muchísimas gracias.